ในวันแรก ของเซสชันนี้จะได้พูดถึงเรื่องสิ่งที่เรียกว่าธรรมหรือธรรมะในแง่มุมต่างๆเพราะรู้สึกว่าท่านเข้าใจเรื่องนี้น้อยมาก On the first day of this session, of this retreat, I'd like to speak to you about something that we call Tham or Tama. Tama. I'll speak about it in different aspects and from different points of view because I think that this is something that you don't understand very well. มันควรจะถามเป็นคำแรกว่าในการที่ท่านมารับการอบรมนี้ท่านจะได้อะไรเขาตอบว่าท่านจะได้สิ่งที่เรียกว่าธรรมะนั่นเอง We should begin with the question of in coming to this retreat, in coming to this period of training, what ought you to receive? What are you going to receive? The answer to that question is Tama. พูดอย่างนี้ท่านคงจะงงซะแล้วเพราะว่าไม่รู้ว่าธรรมะนั่นน่ะมันคืออะไรเราจึงต้องพูดกันให้เข้าใจจนท่านได้รับสิ่งที่เรียกว่าธรรมะแล้วก็คุ้มค่ากับการที่มารับการอบรม When we speak like this, you'll probably be a bit confused since you don't know what we're talking about when we use this word Tama. So before we go any further, we're going to have to talk about the meaning of this word Tama, and in doing so, if we can help you to understand what Tama is, then you will receive Tama through that understanding. And that ought to justify your coming here. อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตเห็นว่าท่านอาจจะแยกเป็นสองเรื่องคือเรื่องธรรมะเรื่องหนึ่งและเรื่องการฝึกสมาธินั่นอีกเรื่องหนึ่งกลายเป็นสองเรื่องอย่างที่ไม่เกี่ยวข้องกันขอให้เข้าใจถูกต้องเพราะว่าไอ้ฝึกสมาธินั่นก็เพื่อจะทำให้ได้มาถึงธรรมะนั่นแหละจึงเป็นเรื่องเดียวกัน Some people, when they hear us talking about Tama or Dhamma, they make a distinction between Tama and meditation. They separate Tama and meditation into two different things and think that these two things have nothing to do with each other. Well, let's get things straight from the beginning so that you have the correct understanding that Tama and meditation are the same thing. Meditation practice is a way of helping us to have Tama, to receive Tama. So in no way can we separate Tama and meditation practice into two distinct things. They're one and the same thing. Please understand this. และอีกทางหนึ่งจะต้องมองไปถึงว่าไอ้ความเป็นมนุษย์
ของเรานั่นมันสมบูรณ์เมื่อไรมันสมบูรณ์เมื่อได้อะไรไอ้ความเป็นมนุษย์ของเราจึงจะสมบูรณ์ในที่นี้ขอตอบว่าเมื่อได้ธรรมะครบถ้วนนั่นแหละความเป็นมนุษย์ของเราจะสมบูรณ์ Another question is, at what point or at what time is our humanity full, complete, and perfect? What does it take to be perfectly, completely human? The answer to this question is when we receive Dhamma, when we have Dhamma, then we are complete, full, perfect human beings. ดังนั้นควรจะทำความเข้าใจกันสักหน่อยในเบื้องต้นว่าความเป็นมนุษย์นั่นน่ะมันคืออะไรขอร้องให้สนใจพิจารณาดูเป็นพิเศษว่าเรานั่นมักจะเข้าใจคำว่าคนกับคำว่ามนุษย์นี่มันเป็นสิ่งเดียวกันเสียมันยังเป็นคนละอย่างอยู่ขอให้ท่านทั้งหลายรู้จักแยกความหมายของคำว่า sentient being กับความหมายของคำว่า human being ให้เห็นว่ามันต่างกันอย่างไรเสียก่อน We also need to understand what the meaning of humanity or what the meaning of being a human being is. For many of us, we confuse these two things and think that, or we confuse two things into one category because we haven't really looked at and considered and examined what it means to be a human being. We often think that there is no difference between being a sentient being and being a human being. And when we don't understand the distinction between the two, then it is very, very difficult to be a human being. So we need to examine these and understand the difference between being a sentient being and a human being. ถ้าเรารู้จักความต่างกันระหว่าง sentient being กับ human being แล้วมันจะง่ายที่เราจะรู้ได้ว่าไอ้ธรรมะนั่นนะคือสิ่งที่จะทำให้ sentient being กลายเป็น human being. When we realize the difference between sentient being and human being, then it will be quite easy to see that Tama is the thing that makes the difference. ที่จะช่วยทำ sentient being ให้กลายเป็น human being. That will help a sentient being to become a human being. คำพูดเหล่านี้อาจจะไม่ชัดเจนนักก็ได้เพราะว่ามันเป็น ภาษา ของชนชาติอื่นไม่ใช่ภาษาของตัวถ้าพูดอย่างภาษาของตัวคือภาษาไทยเราก็พูดว่าคนกับมนุษย์ไอ้คนเนี่ยคนในความหมาย sentient being มนุษย์ในความหมาย human being ขอให้ไปคิดดูโดยภาษาของตัวให้เข้าใจว่ามันยังต่างกันลิบเกิดมาก็เป็นคนเป็น sentient being แต่ยังไม่เป็น human being ในความหมายของธรรมะของศาสนาจนกว่าจะมีธรรมะมากพอไอ้ sentient being จึงจะกลายเป็น human being. When we use these words sentient being and human being, which is not my native language, it may be a little bit unclear for you because in the Thai language we use
two words, kon for sentient being and manut for human being. And in these two words there's a very clear and distinct difference. But this may not be conveyed by the English words sentient being and human being. Therefore, we will try to help you to see this difference. We are born as sentient beings, and through realizing and understanding Dhamma, we become human beings. แม้ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่แน่ใจเพราะไม่เข้าใจโดยสมบูรณ์ว่า human being ในภาษาอังกฤษนั้นมันจะมีความหมายไปถึงไหนเท่าที่จะเห็นหรือนึกได้ก็ว่าจะพอจะตรงกับความหมายของคำว่ามนุษย์คำว่ามนุษย์นี่คือมีจิตใจสูงอยู่ในระดับสูง sentient being หรือคนเนี่ยมีจิตใจอยู่ในระดับทั่วไปบางทีจะเป็นไปเพียงระดับ instinct ก็ได้เพราะนั้นถ้ามีจิตใจสูงจึงจะเป็นมนุษย์ We're not exactly sure what you understand the word human being to mean. And so the point we're trying to make right now may not yet be completely clear. We know what this Thai word means, the Thai word manut, and as far as we can tell, in English the closest equivalent is human being. But we're not exactly sure what that word human being means. So let us talk about the Thai word manut. The word manut comes from a Pali word manutsaya. And this word means having a mind, having a high mind, or a mind or consciousness on a high level. When we use the word kon, or sentient being, we're talking about a mind on ordinary levels, on common levels of consciousness. Sometimes it's on the most common level of the instincts. But when we talk about kon, or sentient beings, we're talking about ordinary states of mind. But when we talk about manut, or human beings, or human being, then we're talking about high levels of mind and of consciousness. เป็นนั้นว่าเราจะถือว่าคำว่า human being หมายถึงมนุษย์หรือคนที่มีจิตใจสูงทีนี้ก็มาดูถึงคำว่าสูงความหมายตามธรรมดามันก็อยู่ข้างบนหรือเหนือระดับทั่วไปเรียกว่าสูงเหนือปัญหาและความทุกข์ถ้าเราอยู่ในระดับต่ำหรือระดับทั่วไปมันจะอยู่ในระดับที่มีปัญหามีความทุกข์มีความทรมานถ้าอยู่ได้สูงขึ้นไปกว่านั้นเหนือนั้นขึ้นไปก็ไม่มีปัญหาคือไม่มีความทุกข์ So if the word human being or manut means being on a living with a high state of mind, we need to talk about what we mean by the word high. By high we mean on top of or above. And this means a mind that is above problems, above the pain, the suffering, the conflict, the dissatisfaction of ordinary life or of common life.
When the mind is on a common level, it is caught up in all the problems, pains, suffering, conflict, and all those kind of things of common life. So to be a human being, we mean to have a mind that is above all that conflict and pain and all those problems. ข้อนี้เป็นสิ่งที่จะต้อง ศึกษาให้เห็นความต่างกันจนท่านพอใจที่จะมีชีวิตอยู่ในระดับสูงถ้าอยู่ในระดับต่ำก็คือปนเปกันอยู่กับปัญหาหรือความทุกข์คำว่าความทุกข์นั่นมันมีความหมายโดยเฉพาะใจความสำคัญก็ว่ามันเป็นสิ่งที่ทนอยู่ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราจะทนเฉยอยู่ไม่ได้แล้วเราก็ต้องต่อสู้และดิ้นรนต่อสู้การดิ้นรนต่อสู้นั่นแหละคือปัญหาท่านอยู่เหนือปัญหาเหนือการจะต้องต่อสู้ดิ้นรนเรียกว่าอยู่เหนือความทุกข์นี่เป็นชีวิตในระดับที่เรียกว่าสูงหรือสูงขึ้นมากว่าธรรมดา So you need to consider the difference between the commonness of being a sentient being and the higher level of a human being. You need to consider and examine this difference until you see the importance of being a human being, until you're willing to really work and do what it takes to be a human being. This involves looking at sentient being and seeing that this level of mind, these lower states of mind, are constantly mixed up and intertwined with what we call dukkha. When the mind is on a low level, it's always being disturbed, agitated, bothered by dukkha. Dukkha is something that prevents the mind from ever being truly calm, peaceful, and clear. So when the mind is on common levels, it is always forced to struggle and fight with this problem of dukkha. And in this way there can be no peace for the ordinary sentient being. But for the human being with a mind that is on a high level, it is above these problems of dukkha, of all the strife, and the agitation and pain. This kind of mind no longer has to struggle. It is no longer forced to fight with this problem of dukkha. It is free and above those problems. And in this way it finds peace. So we need to see this difference in order to understand what this life is about. เดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าไม่รู้จักความทุกข์บางคนพูดว่าไม่มีความทุกข์ แล้วก็มาศึกษาธรรมะมาศึกษาธรรมะโดยที่ไม่รู้สึกว่ามีความทุกข์ ถ้าอย่างนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรท่านต้องดูตัวเองให้เห็นชัดซะก่อนว่ามีอะไรเป็นความทุกข์หรือเป็นปัญหา เราจะใช้คำที่มีความหมายกว้างว่าสิ่งที่เราทนอยู่ไม่ได้ต้องดิ้นรนต้องต่อสู้นั่นน่ะมันจะเป็นความเจ็บปวดทางกายทางใจหรือความอะไรก็ตามเลยมันมากมายหลายอย่างนักแต่รวมความแล้วก็คือว่าสิ่งที่เราทนอยู่ไม่ได้ต้องต่อสู้ต้องแก้ไขนั่นแหละคือตัวความทุกข์
บางทีก็มีความหมายสรุปว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเกลียดอยู่ด้วยกันไม่ได้น่าเกลียดนั่นแหละคือความทุกข์ไม่ได้หมายถึงคำว่าเจ็บปวดทนทรมานอย่างเดียวรู้จักคำว่าความทุกข์เสียให้ถูกต้องมันหาคำแปลยากเป็นภาษาอังกฤษถ้าท่านไม่มีความทุกข์คือไม่มีปัญหาที่ต้องต่อสู้แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องศึกษาธรรมะไม่มีธรรมะเพื่ออยู่เหนือปัญหาโดยประการทั้งปวงIt seems that there's a common problem which we need to address, and this is that many of you don't know what dukkha is. You don't know what dukkha is. In fact, we hear that there are many people who think or claim that they have no dukkha. So let's explain this a bit in order to be very clear on this important point. Dukkha is a word that is very, very difficult to translate into English. So we're not going to translate it, but we'll try to explain it a bit. Dukkha, we can say, is that which is hard to endure, difficult to stand, to bear, to put up with. Dukkha is whatever the very many things that happen through life that are difficult to live with, sometimes so strong that they are unbearable, sometimes weaker that we would say they are annoying or disturbing. But they are all the various things that are difficult to live with, to endure, to bear. And so we struggle with them. We have to solve them in one way or another to become free of these things we call dukkha. Now, many people have a very shallow understanding of dukkha, and they only think in materialistic, physical kinds of dukkha, such as a stomach ache, or sore knees, or backaches. They can only think of physical pains and aches as dukkha. But this dukkha that is so difficult to endure also affects the mind. It's not just something that happens to the body. And when we see dukkha as something that affects the mind, that involves the mind, then we can also talk about dukkha is that which is, and I have trouble translating this Thai word correctly, but we can say dukkha is what is disgusting or ugly, hateful, loathsome. Dukkha is this thing that is happening in life that makes us, that revolts us, that disgusts us, very ugly and hateful. So we need to understand this thing, dukkha, and look at our lives and see if there is any dukkha. Is there anything in life that is difficult to endure? Is there anything that is hateful, ugly? Because if in your life you find no dukkha, if your life is free of dukkha, then you don't need to study the Dhamma. The Dhamma, the Tama, is what helps us to deal with dukkha. If you have no dukkha, it's a waste of your time to study the Dhamma, the Tama. So take a look and identify any dukkha that may exist in your life. Thìจะขอร้องให้ดูให้ละเอียดมากที่สุดยิ่งขึ้นไปอีกอาจจะไม่จำเป็นก็ได้
สำหรับบางคนแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องดูให้เห็นให้ความหมายของคำว่าความทุกข์ซึ่งละเอียดเนี่ย ถ้าท่านมีความสุขมีความพอใจมีความเพลิดเพลินสนุกสนานในความสุขนั้นมีปัญหาไหมมีปัญหาที่ท่านจะต้องรักษาไว้จะต้อง preserve ไว้จะต้องถือ endure หรือไม่แม้ในสิ่งที่เรียกว่าความสุขมันยังต้อง preserve ยังต้อง endure ยังต้องทุกอย่างนั้นในความสุขนั่นแหละกลายเป็นมีความทุกข์หรืออย่างน้อยก็ characteristic ของความทุกข์แต่คนทั่วไปเขาจะไม่เข้าใจเขาจะไม่มองเห็นว่าในความสุขก็ยังมีความทุกข์คือยังเป็นปัญหาที่จะต้อง preserve ความสุขก็ยังเรียกว่ามีความทุกข์นั้นเราต้องอยู่เหนือปัญหานี้เหนือปัญหาทั้งหมดนี้จึงจะเรียกว่าไม่ทุกข์We'd like to examine this in finer, more subtle detail in order to make sure that you understand what we mean by dukkha. This may be more than is necessary for some of you, but we need to make these distinctions in order that you truly understand. In happiness, in the pleasant situations where we're getting the things we want and we're indulging in some pleasure, this thing we call happiness, which we attach so much value to. In that happiness, there is dukkha. Can you see this point? Can you see that in happiness, there is dukkha? In that enjoyment, in that indulgence and pleasantness, can you see that there is the problem of having to preserve that happiness, all mixed up with what we think is that great pleasure is also the necessity to struggle and fight in order to preserve that happiness, to hang on to it. This is to show that even in happiness, which we attach so much importance to, that there is dukkha, that there is always this problem of dukkha, even in something like happiness. If not actual physical pain, then the characteristic of dukkha. So we want you to see this point. Many people can't realize this. This is too difficult for many people to understand. But to have a full understanding of dukkha, it is necessary to see that there is dukkha in happiness. ดังนั้นท่านทั้งหลายจะต้องรู้ล่วงหน้าเสียแต่เดี๋ยวนี้ว่าในพุทธศาสนาหรือพระพุทธเจ้ากล่าวนั่นไม่มีคำว่าความสุขเมื่อกล่าวโดยภาษา Dharmic language ultimate truth ไม่มีความสุขมันมีแต่ความทุกข์กับไม่มีทุกข์คือ extinction of dukkha and extinction of dukkha เท่านั้นไม่มีความสุขเพราะว่าความสุขมันก็เป็นของที่ต้อง preserve ต้อง endure ต้องมันมี effect ต่อจิตใจเหมือนกันดังนั้นพวกฮิปปี้จึงหาความสุขไม่พบพวกฮิปปี้หาความสุขไม่พบเพราะเขาจะไปหาความสุขชนิดที่ตรงกันข้ามกับที่เขาไม่ชอบมันคือความสุขตามแบบของเขาถ้าเราจะหาความสุขไม่พบโดยแท้จริงเราจะพบแต่ความทุกข์กับความไม่มีแห่งความทุกข์เท่านั้น
เนี่ยถ้าเราได้พบกับภาวะที่ไม่มีแห่งความทุกข์นี่เราก็ได้สิ่งที่มนุษย์ควรจะได้ขอให้สนใจหรือเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เราแสวงหานั่นคือความปราศจากความทุกข์ชีวิตที่ปราศจากความทุกข์ In Buddhism and in the teachings of the Buddha, you will not find much talk of happiness. When the Buddha is speaking in the language of ultimate reality, in what we call the Dhamma language, when he has left aside the common conventional terminology that most people use, and when he is speaking about ultimate truth, then the Buddha doesn't talk about happiness. When the Buddha is speaking about the way things really are, he only speaks about dukkha and the end of dukkha, or the extinction of dukkha. He doesn't spend any time in these cases, he doesn't talk about happiness, because happiness always has dukkha within it. So there's no such real thing as happiness when we understand things on a deep level. So the Buddha doesn't talk about it. In the West, there were the hippies who were looking for various kinds of happiness. They could never find it, because for them happiness was always the opposite of the things they disliked. They're always looking for kind of happinesses which were based on judgments and based on distinctions regarding what they didn't like. And this kind of happiness is something that always must be struggled for. If we get a little bit of it, we have to be very careful to protect it, preserve it, care for it. And so all these kinds of happiness are dukkha. So we don't really need to talk about happiness. To really talk about the way things work, we talk about dukkha and the extinction of dukkha. ในบางคราวบางกรณีบางโอกาสพระพุทธเจ้าหรือพุทธศาสนาก็พูดคำว่าความสุขบ้างเหมือนกันแต่เป็นการพูดอย่างภาษาธรรมดาภาษาคน ordinary language อย่างคนธรรมดาพูดก็มีพูดเมื่อพูดอย่างภาษาคนพระพุทธเจ้าก็มีพูดถึงว่าความสุขเช่นนิพพานเป็นความสุขแต่เมื่อพูดอย่างภาษาจริงภาษาแท้ ultimate truth แล้วก็ท่านจะพูดว่า extinction of ทุกขะไม่ได้พูดว่าความสุขหรือ happiness รู้ความจริงข้อนี้เสียก่อนจะไม่ได้เข้าใจผิดว่ามาศึกษาพุทธศาสนาหรือปฏิบัติสมาธินี่เพื่อจะทำความทุกข์ให้หมดไปเราจะใช้คำว่าว่างจากความทุกข์ void of ทุกขะนั่นแหละถูกต้องที่สุดไม่ต้องพูดถึงความสุขแต่ว่าคนธรรมดาทั่วไปไม่เข้าใจก็ต้องใช้คำว่าความสุขมาพูดมันเป็นpropaganda ให้คนธรรมดาเข้าใจง่ายก็ใช้คำว่าความสุขแต่ถ้าพูดถึงความจริงแล้วไม่มีคำว่าความสุขมีแต่คำว่าสิ้นสุดหรือว่างจากความทุกข์
ท่านจะได้รับประโยชน์จากการฝึกจิตตามหลักพุทธศาสนาก็คือว่างจากความทุกข์ไอ้ความว่างจากความทุกข์นี่ไม่ต้องปีเซิร์ฟไม่ต้องเอ็นเดียวไม่ต้องattach ไม่ต้องอะไรหมดนั่นน่ะรู้จักไว้เถอะว่าไอ้สิ่งนั้นน่ะคือสิ่งสูงสุดที่เราจะได้รับจากการปฏิบัติสมาธิคือปฏิบัติธรรมะNow, we have to admit that if you read through the Buddhist scriptures, you'll see that the Buddha did talk about happiness at times. But when he was doing so, he wasn't really speaking in terms of of ultimate truth. When the Buddha spoke of happiness, he was speaking on a common, ordinary, everyday level that common, ordinary minds could understand. Most people don't have enough insight into themselves or life to understand what dukkha means. And for these people, we have to talk about happiness. And so there is talk of happiness in Buddhism when the Buddha was talking to people who didn't really understand the importance of dukkha. So he would speak about happiness, saying things like nibbana or nirvana. He would say nibbana is the supreme happiness. This was just a little bit of propaganda to help people who didn't have very profound understanding to be interested in the teachings, to get them started so that they could move on to more important and more fundamental truths. So all the talk of happiness are just carrots to get people started into the practice. But once we begin to practice, once we truly begin to meditate and use Tama in our lives, then we no longer have to speak in terms of happiness. Instead, we speak about dukkha and the end of dukkha, or the voidness of dukkha. So the practice of Tama is not for happiness. The goal of this practice is to be void of dukkha, to be free of dukkha. This is what this practice is about. If you begin to understand Tama and are practicing correctly, then the results of the practice will be the end of dukkha. For those of you who understand the way things work, understand yourselves in life, then this will be sufficient. All this talk about happiness will no longer interest you. So this is why Buddhism and the Tama is about dukkha and void of dukkha, freedom from dukkha. ขอสรุปความได้ว่าถ้ามีความรู้สึกอย่างคนธรรมดาแล้วก็พูดไปอย่างภาษาของคนธรรมดาเขาก็จะพูดว่าฉันต้องการความสุขแสวงหาความสุขมาปฏิบัติเพื่อได้ความสุขแต่ถ้าพูดอย่างคนที่มีความรู้ถูกต้องมีความเข้าใจถูกต้องแล้วรู้ธรรมะแล้วก็พูดอย่างภาษาของไอ้คนรู้ธรรมะแล้วเขาจะไม่พูดอย่างนั้นเขาจะพูดว่าข้าพเจ้าต้องการค
ความไม่มีทุกข์ความว่างจากความทุกข์ไม่ต้องการความสุขเพราะว่าไอ้ความสุขนั่นมันต้องเอ็นเดียวมันต้อง attach มันต้องทุกอย่างแหละแล้วมันมีเอฟเฟกต์แก่จิตใจก็ไม่สงบนะฉันต้องการในความไม่มีความทุกข์อย่างเดียวพอไม่ต้องการความสุขในภาษาธรรมดาความหมายตามธรรมดาที่เรียกกันว่าความสุขมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ความสงบเนี่ยขอสรุปความอันนี้กันไว้อย่างนี้ทีหนึ่งก่อนแล้วท่านจะได้มีความมุ่งหมายถูกต้องว่าจะต้องการอะไร So in order to summarize what we've said so far, let me point out that for most people, for common, ordinary people, if you ask them what they want, they say they want happiness. This is for people who are still thinking in ordinary, common ways. They don't have much understanding of Dhamma. But for those of us who are beginning to see Dhamma and understand it, and when we speak in the language of Dhamma instead of in ordinary, everyday, mixed-up ways, then we no longer speak about happiness. When there's understanding of Dhamma and we use a language appropriate to that understanding, then we talk about being void of dukkha. And so people who understand Dhamma they do not say, I want to be happy. They say, I want the state that is void of dukkha. I want to be free of dukkha. This is the goal of people who understand Dhamma. They're no longer interested in being happy. That is no longer their goal. So we wanted to summarize this clearly for you. The difference between the wants and desires of common people and the goal of those who understand Dhamma. We wanted to point this out to you, that you will have the correct goal in coming to Suan Mok and this retreat and practicing meditation. To be free, to be void of dukkha. ที่นี่เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องการฝึกจิตทำสมาธิ meditation เรื่องก็ตามเรามีความมุ่งหมายจะอยู่เหนือปัญหาเหนือความทุกข์หรือว่าทำให้ความทุกข์มันว่างไปไม่มีความทุกข์เหลืออยู่ไม่ได้หวังถึงความสุขเขาหวังถึงความสุขก็คือโง่ทันทีโง่มากโง่น้อยมันหวังได้เพียงว่าไม่มีความทุกข์เรามาฝึกจิตมา develop the mind ให้สูงพอรู้ความจริงข้อนี้แล้วก็จะปฏิบัติให้ถึงที่สุดจนกระทั่งจิตมันอยู่เหนือปัญหาข้อนี้คือไม่มีความทุกข์อย่าหวังให้มันเลยไปถึงสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงคือความสุขหวังแต่เพียงสิ่งที่มีอยู่จริงคือความไม่มีแห่งความทุกข์ทำความทุกข์ให้มันว่างไปเสียการฝึกสมาธิโดยเฉพาะอานาปานสติเนี่ยก็เพื่อทำให้รู้ความจริงข้อนี้และสามารถดำรงจิตไว้ในลักษณะที่ความทุกข์เกิดไม่ได้มีจิตชนิดที่ความทุกข์เกิดไม่ได้นั่นแหละเราเรียกว่าจิตสูง
คือมนุษย์ขอให้เข้าใจส่วนนี้ในเบื้องต้นอย่างนี้ก่อนว่ามันเกี่ยวกับการฝึกจิตอย่างไร So now let's talk about mental training or mental development, which we often use the word meditation for. The goal and the reason for meditating, for practicing mental training and mental development, is to have a mind that is void of dukkha. It's for this freedom of dukkha. This is the reason for meditating. To practice mental development in order to be happy is to immediately be stupid. This is very foolish to have the goal of happiness, because as soon as you have this goal of happiness, then you indulge in it, you get wrapped up in it, and you struggle and fight in order to be happy. And so you no longer have a meditation practice, but you just have a struggle in order to be happy. And there is no peace and calm and clarity in that struggling to be happy. So it is much wiser in one's meditation, in one's practice of mental development, to have the aim of being free of dukkha. We no longer wish to be happy. We simply wish to be free of dukkha. And in this way, the mental development can continue calmly and peacefully, not as a struggle, but as a development of a peaceful, clear, wise mind. In this way, with this simple wish, the wish to be void of dukkha, the mind can raise above its problems. To want to be happy is just to stay wrapped up in all the problems of common worldly life. But to have the wish to be free of dukkha gives us the possibility of raising the mind above all those problems and struggles and turmoils. And that mind is the human mind, the truly human mind that is above, that is high above all problems. So we want you to see how Tama and the goal of Tama, which is to be free of dukkha, we want you to see how this is related to meditation practice, to mental development, so that you have the wise wish in your meditation practice to be free of dukkha, and so you don't confuse yourselves with foolish indulgence and searching and struggling for mere happiness. มีคำอีกคำหนึ่งซึ่งควรจะเข้าใจแล้วจะมีประโยชน์มากคือคำว่าความสงบในทางธรรมะในทางพุทธศาสนามันก็ยากที่จะแปลเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรอีกเหมือนกันแต่เราก็มีคำอธิบายโดยคอนเท็กซ์ที่ให้รู้ได้ว่ามันเป็นอะไรเรียกว่าความสงบเรียกว่าสันติความสงบจะเรียกว่านิโรธะความดับเรียกว่านิพพานะความเย็นอะไรก็ตามความหมายมารวมอยู่ที่คำว่าความสงบท่านจงพยายามเข้าใจคำนี้ในภาษาบาลีก็ว่าสันติสันติในฮินดูก็ใช้คำนี้หรือว่าบางคำในคริสเตียนก็จะใช้คำนี้สันติคือความสงบไปหาคำแปล
ที่ถูกต้องในภาษาอังกฤษเอาเองมันเป็น spiritual tranquility สงบแล้วท่านจะเห็นได้ว่าไอ้ความสุขนั้นไม่ใช่ความสงบยิ่งพอใจมากยิ่งสุขมากมันก็ยิ่งไม่ใช่ความสงบมันมีไอ้ความรบกวนความเดือดความฟุ้งมี disturbance นานาชนิดอยู่ในความสุขนั้นมีเอฟเฟกต์กับจิตจนจิตไม่เป็นอิสระจิตต้อง attach ต่อความสุขเป็นทาสของความสุขนั่นจงเข้าใจคำว่าสงบอีกคำหนึ่งมันไม่สุขมันไม่ทุกข์มันไม่ positive มันไม่ negative มันไม่ optimist มันไม่ pessimist นี่มันอยู่ตรงว่างอยู่ตรงกลางนี่เราเรียกในภาษาบาลีว่าความสงบหรือสันติถ้าท่านเข้าใจคำนี้ท่านจะชอบสิ่งนี้ทันทีแล้วก็จะหัวเราะเยาะไอ้ความสุขความเหล่านั้นแม้แต่จะใช้คำว่า satisfaction มันก็ยังไม่ใช่ความสงบมันมีความรบกวนมีความกระเพื่อมแห่งจิตใจให้คอยไปสนใจรู้จักคำว่าความสงบไปเป็นหลัก There's one more word that you would do very well to understand. This word is sangop, which I will translate calmness or tranquility. The Pali word is santi, and there's a very similar Sanskrit word shanti. This word can also be translated peace. So peace, calm, tranquility, quiet is what we're talking about, santi. You need to understand the proper meaning of this. And so all of these words I've used so far don't quite convey the proper meaning. So you need to get beyond these words to what we mean when we use the Pali word santi. We can put it in a context using some other Pali words. Nirotha, which means cessation or extinction, ending. And nibbana, yin, which means coolness. And we can use patsati, which means tranquility. So when we talk about santi, or calmness, peace, tranquility, understand it in the sense that is cool, also cool, and is a cessation and an extinction. So try to understand this word, santi. Happiness, or santi, is neither happy nor dukkha. In dukkha, or in happiness, there's always some agitation. In fact, the more satisfied we are with the happiness, the more agitating it gets. The more we attach to it, the more we indulge in happiness, the less and less it is santi. So santi is neither happiness nor dukkha. Santi is when there is freedom from dukkha. So it is neither of these extremes of happiness and dukkha. Santi is neither positive nor negative. It's not pessimistic or optimistic. It's a calmness and peace that is free of all these dualities, all these things which disturb and agitate the mind. So try and understand what we mean by santi. Explore what this is. And then you'll understand what meditation practice is about.
พวกเราโดยมากทุกคนมัน attach คือมันชอบหรือมันติดpositiveness มีเฮโรอีนของ positiveness มากเกินไปจนเดี๋ยวนี้เราก็จะแสวงหาแต่ในแง่ของ positive คือความสุขคือความพอใจแต่พุทธศาสนาไม่ต้องการจะให้สิ่งนี้ต้องการจะให้สิ่งที่เหนือกว่าสิ่งนี้เหนือ positive เหนือ negative ทำจิตใจให้รู้จัก positive แล้วก็เห็นว่าแม้แต่ใน positive ทุกหลายทั้งหลายมันก็ไม่ใช่ความสงบไม่ใช่ความสงบ negative ก็วุ่นวายไปอย่าง positive ก็วุ่นวายไปอย่าง pessimist ก็อย่าง optimist ก็อย่างถ้าเราไม่เป็นอย่างในคู่นี้นั่นจึงจะเรียกว่าว่างจากปัญหาว่างจากความทุกข์เป็นความสงบเราติดเฮโรอีน positive มันนะครับ The world today, most of us are all wrapped up in positiveness. We're addicted to the heroin of positiveness. Whatever is positive, we're always going around being positive, trying to be positive, looking for positive things, running away from the negative, criticizing people who are negative. We're addicted to the heroin of the positive. But this addiction is not peaceful, it's not calm, it's not santi. It disturbs the mind just as much as dukkha does, because in this addiction to positiveness there is still the struggle and the problems of how to get it, preserve it, maintain it. And so this obsession with the positive is not the answer. We need to go beyond what is positive to what is peaceful. Positive and negative are not peaceful. True peace and calm is beyond and above the positive. It's beyond and free from the distinctions of pessimism and optimism, of these ways of judging things that we all have. So in this practice, we're working for santi, which is above happiness, beyond the positive, and is really free, really liberated. And in that is calm and peace. ขอสรุปอย่างสั้นที่สุดเพื่อจำง่ายว่าเฮโรอีนใน positiveness เนี่ยร้ายแรงร้ายกาจอันตรายยิ่งกว่าเฮโรอีนที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ทั่วโลกเวลานี้เฮโรอีนรักไม่ร้ายแรงอะไรเฮโรอีนใน positiveness เนี่ยความสุขความอะไรเนี่ยเป็นเฮโรอีนที่ร้ายแรงที่สุดถ้าท่านรู้จักท่านจะเกลียดกลัวยิ่งกว่ายาเสพติดชนิดไหนหมดและจะง่ายในการปฏิบัติธรรมะ We'll summarize this in a very short way that will be easy for you to remember. The heroin of positiveness is much stronger, fiercer, and more dangerous than the drug heroin, which is such a problem
in the world today. The heroin of positiveness is fiercer and more dangerous, causes more problems than the drug heroin. If you understand this, it will help you very, very much in your practice of Dhamma, and it will help you in your meditation. ทีนี้ท่านก็เปรียบเทียบกันดูว่าการที่จะสลัดความยึดมั่นถือมั่นในความสุขซึ่งเป็นเฮโรอีนอย่างร้ายแรงนี่มันก็ยากกว่าที่จะละเฮโรอีนธรรมดาการละเฮโรอีนธรรมดานี่ก็ว่ายากที่สุดเป็นปัญหาในโลกปัจจุบันนี้ยากที่สุดนะแต่มันก็ไม่ยากถ้าที่จะละเฮโรอีนใน attachment ใน positiveness เดี๋ยวนี้เราจะต้องทำสิ่งที่ยากที่สุดนะในการปฏิบัติธรรมะฝึกสมาธิเนี่ยขอให้เข้าใจไว้เตรียมตัวไว้ We can compare these to make it a little easier to understand. When we're addicted to heroin, to the drug, it is very, very difficult to give up that addiction. This is something well known to us all. We either know people who've been addicted to heroin, or we've been bombarded with information about it over the last 15, 20 years. But no matter how difficult it is to give up the physical addiction or the addiction to the physical drug of heroin, it is even more difficult, far more difficult, to give up our addiction to the heroin of positiveness. This attachment we have to positive things, to pleasant things. This attachment is much more stronger and deep-rooted than any addiction to heroin or other drugs. So what we have to do in our practice, what we have to work on, is giving up this very powerful addiction we have to positive things. This is the hardest thing there is to do. It's the most difficult thing there is to do. But this is the only way there is to peace, to santi, to calmness. สรุปความว่าพวกฮิปปี้ไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาต้องการเพราะเขาไม่รู้จักความหมายของคำว่าความสงบ To put it in short and direct terms, the hippie movement was completely unsuccessful in getting what they were after, in finding what they were looking for, because they don't know the meaning, or they didn't know the meaning of calmness, of peace. The hippies were unsuccessful in achieving their goals because they didn't understand the meaning of peace, of calmness. We เราจะมีคำพูดสักคำหนึ่งที่ดีที่สุดที่เหมาะที่สุดสำหรับคำว่าความสงบความสงบไปหากันเอาเองเข้าใจแล้วก็ยึดถือคำนั้นแล้วว่าเป็นหลักให้เป็นความสงบซึ่งไม่รู้จะพูดว่าอย่างไรในภาษาไทยพูดว่าความสงบในภาษาบาลีก็ใช้คำว่าสันติในภาษาสันสกฤตก็ว่าชานติหรืออะไรก็ให้มันมีความหมายตรงกันว่าเป็น spiritual
tranquility คุณไปหาคำพูดเอาเองแล้วแต่คำไหนจะเหมาะแล้วก็มุ่งหมายสิ่งนี้ให้มีมาสำหรับความเป็นมนุษย์ของเราเป็น human being ที่ถูกต้องแล้วเราก็จะปฏิบัติสมาธิทำสมาธิภาวนาเพื่อให้เข้าถึงสิ่งนี้ให้จนได้ spiritual อะไรSanti แปลว่า spiritual spiritual tranquility หรืออะไรแล้วแต่ฟังไม่ออกสงบ tranquility So we're talking about this thing and we're having trouble finding an English word for it. So you can find that word on your own or find it in Japanese, Hebrew, German, whatever your native language is. We're talking about in Thai, sangop, or santi in Pali, shanti in Sanskrit. Maybe we could call it in English spiritual tranquility. It has a deeper meaning than peace. The word peace and calmness for many people is not at all peaceful, not at all calm. So get beyond the common understandings of these words and find a word that truly describes what we're talking about, and then use that word very skillfully. Hold on to it and use it so that you have a standard within your practice. So you have a guide in your practice. So spiritual tranquility or something like that. Whatever describes it for you, you must find this and use it in order to become a human being that is above and free of both dukkha and happiness. ตามปกติเราไม่รู้ความจริงข้อนี้แล้วก็มาทำวิปัสสนา meditation เนี่ยเพื่อให้รู้ความจริงข้อนี้ว่าเป็นอย่างนี้ แล้วเมื่อเรารู้ความจริงข้อนี้แล้วเราก็บังคับจิตให้เป็นอย่างนี้ไม่ได้แล้วก็ทำวิปัสสนา meditation เพื่อบังคับจิตให้เป็นอย่างนี้ให้จนได้แล้วเราจะมีชีวิตชนิดที่มีความสงบความมุ่งหมายของวิปัสสนา meditation เนี่ยเพื่อให้รู้เรื่องนี้และให้ปฏิบัติให้ได้อย่างนี้และเราก็ได้พบผลที่ดีที่สุดคือความสงบ So the reason that we practice meditation, the reason we practice mental development or vipassana, insight practice, is in order to understand the meaning of santi, of spiritual tranquility, of calmness, of spiritual peace. Meditation is to understand this. Once we begin to understand it through meditation, we realize that we're unable to bring the mind to a state of spiritual tranquility. The mind just isn't able to do it. So then we use meditation to train the mind so that the mind is able to enter into and maintain itself in spiritual tranquility. So
So this is what meditation practice is about. This is what many of you have heard the word vipassana. This is what vipassana is for. Vipassana is to understand the truth of spiritual calmness and peace, and then to train and develop the mind so that it can dwell in santi. This is what the meditation practice is for. ระบบการฝึกจิตพัฒนาจิตอย่างนี้มีชื่อเรียกในภาษาบาลีว่าสมาธิภาวนาสมาธิภาวนาสมาธิภาวนาช่วยจำคำนี้ไว้ให้ดีๆภาวนาแปลว่า development แล้วก็สมาธิก็คือconcentration สมาธิภาวนาแปลว่า development of the mind by means of concentration development of the mind by means of concentration ช่วยจำคำนี้ไว้ด้วยสมาธิภาวนาสมาธิภาวนาสมาธิเป็นเครื่องมือสำหรับ develop the mind ช่วยจำคำนี้ไว้ดีๆว่าจะต้องมีสมาธิจิตจะต้องมีสมาธิจึงจะทำสิ่งที่เราต้องการได้แม้จะทำยากอย่างไรก็จะทำได้โดยการทำให้จิตเป็นสมาธิกันเสียก่อนขอให้มีความเข้าใจความมุ่งหมายอันแท้จริงของการทำสมาธิว่าเราจะทำให้จิตนี่พัฒนาdevelop ไปในทิศทางที่เราต้องการแต่มันก็มีหลายทิศทางด้วยเหมือนกัน Another word related to this subject that we'd like you to understand is Samathi Pavana. Samathi, or you heard it pronounced yesterday, Bhavana. One is a Western pronunciation, one a Thai pronunciation. Samathi Pavana. Pavana means development, as was explained yesterday. Samathi is concentration. So Samathi Pavana is development of the mind through concentration. Development of the mind using concentration. This is Samathi Pavana. You have to understand this properly. Samathi is the tool, it's the method, it's a means of developing the mind. It's not the goal, it's the means. Through the concentration practice, the development of concentration, the mind is developed. So Samathi Pavana is very crucial and necessary in what we call vipassana, in insight, as was just talked about. Samathi provides a strength and power and force for the mind to develop itself. So this is a very necessary tool in the meditation practice. So please remember the words Samathi Pavana and grow in your understanding of them. เดี๋ยวนี้เราใช้คำอื่นกันซึ่งไม่มีในพระบาลีถ้าเราใช้คำที่พระพุทธเจ้าพูดแล้วก็อยู่ในพระบาลีใน scripture นั่นโดยเฉพาะใน text นั้นแล้วก็จะมีคำว่าสมาธิภาวนาเดี๋ยวนี้เราใช้คำว่าทำกรรมฐานบ้างทำวิปัสสนาบ้างหลายคำแล้วแต่สำนักไหนจะใช้คำว่าอย่างไรก็ไม่เป็นไรเราก็ฟังเขามา
แต่เรามาจับความจริงให้ได้ว่าถ้าจะเรียกให้ถูกต้องก็โดยคำเดิมแท้แล้วก็สมาธิภาวนาดีกว่าจะใช้คำว่าวิปัสสนาเพราะว่าวิปัสสนาก็รวมอยู่ในคำว่าสมาธิภาวนาสมาธิสมถะก็รวมอยู่ในคำว่าสมาธิภาวนาพัฒนาจิตด้วยอำนาจของสมาธิดังนั้นสมาธิเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำให้เกิดขึ้นดังนั้นเราจึงมาฝึกระบบอานาปานสติเนี่ยเพื่อให้เกิดสมาธิและธรรมะอื่นๆที่จำเป็นที่เราจะต้องใช้ขอให้เข้าใจวัตถุประสงค์ของการมาฝึกสมาธินี่เสียให้ถูกต้องแล้วก็จะง่ายในการที่จะปฏิบัติไป Nowadays we use many different words for what we're talking about. Not only the English translations, but people are using all kinds of different Pali words. But if we go back to the original scriptures and see what words the Buddha used, he only used the words Samathi Pavana, development of the mind through the power of concentration. This is what the Buddha used. But nowadays there are different teachers with their meditation centers and places using different words, such as vipassana. The Buddha didn't use this word in that way. Or gamatana, to make. Gamatan is a way it's often talked about in Thailand. But this isn't the way the Buddha spoke. If we want to go back to the true original meaning and understanding, then we might as well use the most correct words. If other people in other places want to use other words, that's okay. And we can listen to what they're talking about and make sense of it. But to go back to the original teaching and use the original word, which was perfectly clear and fine in the first place, is what we prefer to do. So we'll talk about Samathi Pavana, development of the mind through the power of concentration. This is the most appropriate way to describe what we're talking about. When we talk about Samathi Pavana, it includes Vipassana. Development of the mind through the power of concentration has within it insight, the development of insight. It also includes what we sometimes hear, samatha and samadhi, tranquility meditation or calmness practices. These are all included within the words Samathi Pavana. So it's best to go back to these original words, understand their meaning, and use them properly, because it includes all these other words that are being used in different places. ยกตัวอย่างมาที่นี่จะถูกถามมาทำไมแล้วก็ต้องตอบว่ามาเพื่อฝึกสมาธิภาวนานั่นแหละจะถูกต้องที่สุดจะฟังง่ายที่สุดเข้าใจได้ง่ายที่สุดคำอื่นๆนั่นก็ไม่เหมาะหรือว่าไม่เข้าใจได้ง่ายได้ชัดได้เต็มที่ว่ามาทำไมมาฝึกสมาธิภาวนาไปที่ไหนก็เหมือนกันไปเซ็นเตอร์ที่ไหนที่เมืองไหนประเทศไหนก็จะยืนยันคำว่าจะมาเพื่อฝึกสมาธิภาวนาใช้คำในพระบาลีในพระไตรปิฎกแล้วเราก็จะได้พูดถึงคำว่าสมาธิกันอีกบ้างตามสมควร So Samathi Pavana is a practice that through which the mind can be developed
and liberated from dukkha. So we only have to use these two simple words, Samathi, Bhavana. And if we use them, we'll see the importance of developing what we call Samathi. Without Samadhi, the mind has no strength, clarity, and calm with which to really understand anything. So when we use the word Samathi Bhavana, then we can never forget the importance of Samadhi. And so the practice we do here of anapanasati, or mindfulness of breathing, develops the necessary Samadhi. And so we call it Samathi Bhavana. And we use the technique of mindfulness of breathing, in order to develop the Samadhi that is absolutely necessary for mental development. Now, different places, different teachers can use whatever words they find appropriate. But when you come to Suan Mok, we're going to ask you, why did you come here? Why are you here? What do you want? The most appropriate answer to that question, and you can see if it's your answer, is to train in Samathi Bhavana, to practice and train in Samathi Bhavana. This is the most appropriate reason for coming to Suan Mok. In fact, no matter what center or monastery you go to, in whatever part of Thailand, whatever country in Asia, Europe, or the world, wherever place you go, the most appropriate reason, the best reason for being there, is to train and practice in Samathi Bhavana.เราใช้คำว่า develop คือที่พูดในภาษาไทยว่าพัฒนาคือ develop เราจะพัฒนาสมาธิที่มีตามธรรมชาติเป็นอินสติ้งอันหนึ่งของสิ่งที่มีชีวิตเรียกว่าสมาธิตามธรรมชาติเราจะ develop สมาธิตามธรรมชาติให้มาเป็นสมาธิที่ทำอะไรได้มากกว่านั้นมากมายนักตามที่เราจะต้องการพัฒนาสมาธิคือพัฒนาสมาธิที่มีอยู่ตามอินสติ้งให้มาเป็นสิ่งที่เรา develop แล้วเราก็ใช้ประโยชน์ได้มากมายนี่ความหมายอันใหญ่ที่สุดคืออย่างนี้ So, we use the word Samathi Bhavana just as the Buddha used. We use the same terms that appear in the original scriptures. So if we're going to use the term Samathi Bhavana, we need to understand it. And so now we'll talk in some detail about Samadhi. Thai pronunciation is Samathi, and often you'll hear foreigners pronounce it Samadhi. So, same word. Samadhi is something that all of us have. It's a skill or ability of the mind of all sentient beings. All animals and creatures have the instinct of Samadhi. Samadhi is an instinctual ability that is used throughout nature by all living creatures.
in the practice of mindfulness or breathing, or in Samathi Bhavana in general, this natural instinctual samadhi is developed to much higher levels so that it becomes a truly powerful tool to be used. ขอให้มองเห็นชัดว่าเรามี instinct of concentration นี่อยู่กันทุกคนมาแต่เดิมเป็นสมบัติเดิมมีอยู่ในชีวิตคำว่า instinct หมายความมันมีเองอยู่ในชีวิตแม้แต่สัตว์เดรัจฉานทำไมนกจึงบินไปในอากาศถูกต้องทำไมแมวจึงตะครุบหนูถูกได้จับหนูได้ทุกอย่างที่มันทำได้อย่างนี้มันก็โดยอำนาจของไอ้สิ่งที่เรียกว่าสมาธิโดย instinct มีในสัตว์ทุกชนิดมีในคนทั่วไปทำไมเด็กๆจึงยิงหนังสติ๊กได้หรือว่าเขาจะไม่เข้าใจไม่ทำผิดเช่นว่าจะรับประทานอาหารก็มันจุกปากไม่ใส่ที่จมูกนี่เป็นต้นมันมีไอ้ instinct ของสมาธินี้แต่แล้วมันยังไม่พอไม่เพียงพอที่จะทำงานที่สำคัญกว่านี้เราจึงต้องพัฒนาถ้าเราพัฒนาแล้วแม้เรื่องที่ไม่เกี่ยวกับธรรมะเรื่องโลกเนี่ยมันก็จะทำได้ดีขึ้นเราจะพิมพ์ดีดเนี่ยได้ดีขึ้นหรือตีแบดมินตันได้ดีขึ้นเราจะขับรถยนต์ได้ดีขึ้นเราจะขับเรือบินได้ดีขึ้นถ้าเรามีสมาธิที่พัฒนาขึ้นมาแต่เท่านี้ก็ยังไม่พอเราต้องพัฒนามากกว่านี้คือให้มีจิตชนิดที่จะมุ่งตรงไปยังจุดหมายปลายทางได้เราจึงพัฒนาขึ้นมาตามลำดับและขอให้ถือว่ามันมีอยู่แล้วเป็นทุนเดิมเป็นต้นทุนเดิมอันเดิมมีอยู่ในชีวิตแต่ไม่พอที่จะใช้ดังนั้นจึงต้องพัฒนาแล้วก็มันพัฒนาตัวเองก็มาทีละน้อยตามอายุเวลาที่มากขึ้นแต่มันก็ยังไม่พอที่จะรู้จักไอ้ความสงบหรือธรรมะเราจึงมาพัฒนาเป็นพิเศษอย่างที่เรากำลังทำอยู่นี่เรียกว่าพัฒนาสมาธิและสมาธิก็จะพอสำหรับจะรู้จักความสงบและจะปฏิบัติให้ได้ความสงบนี่คือเหตุผลที่ว่าเราจะต้องพัฒนาสมาธิ Instinctual samadhi or instinctual concentration is present in all of us from birth. This is why we call it an instinct. It arises by itself without having to be educated or trained. So samadhi is present in all animals, including Homo sapiens. We can see this in many different examples. In the ability of a bird to fly, that takes concentration on the bird's part. The ability of a cat to catch a mouse takes concentration. Or for children to play games, to toss stones or shoot rubber bands. This takes samadhi. Or when we eat, to get the spoon into our mouth instead of up our nose takes samadhi. Whatever kind of work we do takes samadhi. But all these worldly kind of activities we are perfectly able to do with instinctual samadhi. For most of the things we need to do for physical survival,
we can do it using instinctual samadhi. But here we come to develop and train samadhi so that it is far stronger, more skillful and powerful than the instinctual level. We use various techniques, especially mindfulness of breathing, to do so. And as samadhi is developed and strengthened, it brings many, many benefits, both spiritual and worldly. Whatever our work is, say we're a typist and we have to type, with stronger samadhi, we are much more skillful typists. Or whatever our sports we like to play, we can play badminton or kick a football or swim or windsurf, whatever it is, with more skillfulness when there is samadhi. Whatever our work is, whatever activities we do, whether for physical survival or play, these are done more skillfully with fewer errors through the strength and power of samadhi. But this isn't why we're practicing meditation. We continue to develop it in order to use it to do our spiritual work, which is to see and realize Tama. And so we take this original instinctual samadhi that is present in all of us, and we develop it, we train it. It brings great many benefits in our worldly lives. But primarily, it reaps the most lasting and important benefits in our spiritual lives, in the understanding of Dhamma. เท่าที่พูดมานี่ก็จะเห็นได้แล้วว่าสมาธิมีประโยชน์อย่างยิ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งในการที่จะดำรงชีวิตแม้โดยธรรมชาติโดยอินสติ้งมันก็มีสมาธิเพียงพอที่จะให้รอดชีวิตและโดยการงานในโลกที่เราจะทำให้เกิดผลทางวัตถุทางอะไรกันมาในโลกมากกว่าธรรมดามันก็ต้องอาศัยสมาธิแม้เราจะคิดเลขหรือจะคำนวณอะไรจะค้นคว้าอะไรจะประดิษฐ์อะไรมันก็ต้องอาศัยสมาธินี่ในเรื่องโลกทั่วไปไม่เกี่ยวกับศาสนาไม่เกี่ยวกับธรรมะทีนี้มาถึงเรื่องเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับธรรมะเราต้องมีสมาธิมากกว่านั้นเราจึงฝึกจิตของเราให้มีแค่สิ่งที่เรียกว่าสมาธิให้สมบูรณ์ที่สุดอีกระดับหนึ่งใช้ได้เป็น3ระดับทีเดียวโดยอินสติ้งแล้วก็โดยโลกแล้วก็โดยธรรมะศาสนา So what we've said so far should make it obvious to each of you how important and valuable a tool Samathi is. And so we'll be developing it here, and you'll understand the importance of what we're doing, and you'll understand the reasons for why we're doing these practices. As you engage in them, as you do them, as Samadhi develops, then it will bring the benefits that we have been talking about. You will understand the instinctual kind of samadhi. You'll be able to use samadhi to benefit you in your worldly duties and tasks. And then you will see the results and benefits it will bring in spiritual life.
ที่นี่ก็จะสรุปความทั้งหมดให้ง่ายที่สุดสำหรับท่านทั้งหลายจะเข้าใจว่าจะเป็นสมาธิอินสติ้งธรรมชาติก็ดีสมาธิในการทำงานในโลกก็ดีสมาธิในการปฏิบัติศาสนาธรรมะก็ดีความหมายของคำว่าสมาธิมีเพียงข้อเดียวคือว่าจิตที่มุ่งไปยังจุดปลายทาง intention of the mind directing to the goal จิตนี่จะต้องมีความมุ่งหมายไปที่จุดประสงค์ปลายทางอย่างใดอย่างหนึ่งภาวะอย่างนั้นstate of being ของจิตเช่นนั้นเราเรียกว่าสมาธิคือความมุ่งมั่นที่จะไปสู่ไฟนั่นโกนหรือโกนธรรมดาอะไรก็ตามเมื่อใดมีลักษณะอย่างนี้เมื่อนั้นเรียกว่ามีสมาธิจิตที่มุ่งจะไปสู่จุดปลายทางภาวะของจิตนั้นเรียกว่าสมาธิ So we're going to summarize this in a very clear way that will be easy for you to remember and use. This applies to both instinctual samadhi, samadhi that is applied to worldly duties and work, and then samadhi in our spiritual practice. These three kinds of samadhi can be explained in the same way. Samadhi is the intention of the mind that is aimed at a final goal. It's the gathering together of the mind and aiming it at one final goal. This state of being, this condition, is called samadhi. Samadhi is the state or condition where the mind has the intention and objective to drive forward after one single goal, after the final goal. นี่เป็นสมาธิ โดยความหมายทั้งหมดทั้งสิ้นทุกระดับเลยมุ่งไปสู่จุดมุ่งหมายของจิตเรียกว่าสมาธิถ้านกบินมีสมาธินกบินมันก็จะมุ่งไปสู่ที่มันจะบินไปหรือว่าคนเขาทำงานคิดทำงานมันก็มุ่งที่จะได้ผลสุดท้ายที่จะได้ผลอย่างไรมันมุ่งอยู่ที่จุดปลายทางที่เรามาปฏิบัติธรรมะในศาสนาเนี่ยก็มุ่งที่จะได้จุดหมายปลายทางหรือไฟนั่นโกที่เราพูดเมื่อตะกี้ว่าความสงบท่านขอให้เห็นว่าไอ้สมาธินี่เป็นอินสติ้งติดมากับชีวิตแล้วก็พัฒนาได้จนอยู่ในระดับที่สูงสุดแล้วมันก็จะได้ผลในระดับที่สูงสุดดังนั้นจึงมี definition ที่ดีที่สุดสำหรับคำนี้ว่าเอกัคตาจิตที่มุ่งต่อนิพพานนั่นคือสมาธิเป็นภาษาบาลีฟังยากเอกัคตาจิตแปลว่าจิต one pointedness one pointedness of the mind นี่เรียกว่าเอกัคตาจิตแล้วก็มุ่งต่อนิพพานมีนิพพานเป็น objective เอกัคตาจิตนะมีนิพพานเป็นอารมณ์นั่นคือสมาธิไม่ว่าสมาธิต่ำๆเตี้ยๆสมาธิกลางๆสมาธิสูงสุดอะไรก็ตามมันจุดมุ่งจะไปสู่จุดปลายทางคือนิพพานทั้งนั้นนั่นจำคำว่าเอกคตาจิตที่มีนิพพานเป็นอารมณ์นั่นคือความหมายที่ถูกต้องของคำว่าสมาธิคุณสันติกโรหาคำแปลที่ดีที่สุดสำหรับคำว่าเอกคตาจิตมีนิพพานเป็นอารมณ์แล้วนั่นคือสมาธิ So this definition of the state
or a condition of being that aims at a final goal. This definition of samadhi is appropriate for all levels and kinds of samadhi. When a bird is flying, it has the instinctual kind of samadhi where it is aiming at flying somewhere. When a person works, then in that worldly task, they have samadhi at the result for which they are working. Whether it's a farmer planting for the harvest or a bureaucrat filling out forms for his monthly paycheck. And then in spiritual practice, there is samadhi towards a final goal, the goal of santi, of spiritual tranquility, spiritual calm and peace. So whatever the kind of activity, for it to be of any success, there must be samadhi. And the stronger and more complete the samadhi, the better the odds of success. Now when we talk about the third kind of samadhi, the samadhi that has spiritual tranquility as its goal, we can use the highest and most complete definition of samadhi which the Buddha used. The Buddha said that samadhi is the one-pointed mind, that has nibbana as its object. Samadhi is when the mind has only one thing in sight. The mind is completely focused on only one thing. And that thing, that object of the mind's focus, is nibbana. Nibbana is the final goal, the coolness, the extinction of all dukkha. It's complete freedom and liberation. So true spiritual samadhi is when the one-pointed mind takes nibbana as its goal. The mind sees only one thing, and that thing is nibbana. That's all the mind is interested in. This is the highest, most powerful kind of samadhi. เป็นนั้นว่า definition ที่ดีที่สุดสำหรับคำว่าสมาธิก็คือคำอย่างที่ว่านี้ one-pointedness of the mind having nibbana as a final goal พอไหมถือเป็นคำเป็นหลักที่จะจดจำได้ไหม one-pointedness of the mind having nibbana as a final goal นี่คือ definition ของคำว่าสมาธิแม้ว่าเราจะตั้งต้นทำสมาธิบทที่หนึ่งหมวดที่หนึ่งกำหนดลมหายใจยาวกำหนดลมหายใจสั้น ถ้ามันเป็นวันไปเต็ดไม่แล้วก็มีความมุ่งหมายที่จะได้นิพพานในที่สุดแล้วก็เป็นสมาธิที่ถูกต้องหรือแม้ที่สุดเราจะมุ่งหมายในขั้นแรกว่ามีความสงบที่นี่มีความสงบแห่งร่างกายนี่เป็นความมุ่งหมายก็เรียกว่ามันมุ่งหมายรวมอยู่ในมีนิพพานเป็นไฟนักโกนอยู่นั่นแหละแม้จะทำสมาธิน้อยๆมันก็มีความมุ่งหมายความสงบน้อยๆอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นไฟนั่นโกนอยู่นั่นแหละทั้งคำนี้ใช้ได้ตลอดไปตั้งแต่แรกทำสมาธิเด็กๆทำมันต้องมุ่งประสงค์ไฟนั่นโกนอันใดอันหนึ่งแล้วไฟนั่นโกนน้อยๆนี่จะรวมสุดยอดอยู่ที่นิพพานทั้งนั้นนั้นเราจึงมีจิตรวมกำลังเป็นอันเดียวแล้วมุ่งสู่ไฟนั่นโกน
spiritual tranquility อะไรก็ได้แล้วแต่จะเรียกที่เราจะเรียกว่าความสงบนั้นท่านมุ่งหมายอันนี้เป็นความมุ่งหมายของการฝึกสมาธิมันจะง่ายเข้าไม่ต้องมุ่งหมายให้มันมากไม่ต้องตั้งคำถามให้มันมากแต่ว่าเป็นสมาธิแล้วใช้ได้สารพัดอย่างเรื่องโลกก็ดีเรื่องการงานการบ้านการเรือนก็ดีที่ไหนก็ดีมีสมาธิแล้วมันก็ทำได้ดีทุกอย่างแม้แต่จะเป็นผู้พิมพ์ดีดพิมพ์มันก็พิมพ์ดีดได้ดีอย่างนี้เป็นต้นมันจะขับรถยนต์ได้ดีอะไรก็ตามนั่นมันรวมอยู่ที่ว่าผลสุดท้ายปลายทางมันจะได้ตามที่ต้องการทั้งสมาธิจึงใช้ได้หมดทุกกิจการไม่ว่ากิจการใดๆขอให้มุ่งหมายความมีสมาธิอย่างนี้มีอุบายวิธีมีเม็ดสอดมีอะไรต่างๆที่จะทำให้จิตเป็นวัน pointedness มีวัน pointedness แล้วก็ให้วัน pointedness มันมุ่งไปสู่ไฟนั่นโกนSo this definition which we've used is the most complete and perfect definition of samadhi. The one-pointedness of mind which has nibbana as its final goal. The one-pointedness of mind that has nibbana as its final goal. This can cover all the different instances of samadhi. Even when we begin our meditation practice in the very, very early stages, we were just sitting quietly, being mindful of the breathing. This is a samadhi. The mind is becoming one-pointed on the breathing. And in doing so, there is calmness and peace. So even in this short-term goal of being mindful of the breath, of the long breathing and the short breathing, and of calming the mind in this way, even in this shorter goal, there is movement towards the final goal of nibbana. So throughout the meditation practice, with the smaller, earlier levels of samadhi, and then through the developing, strengthening levels of samadhi, there is always nibbana as the goal. The samadhi that is developing should always be aimed at nibbana. The one-pointedness of mind must always be aiming towards nibbana for there to be spiritual development. This includes all the worldly tasks in our lives as well. If we do those tasks with a mind that has one-pointedness, then that mind uses the one-pointedness to move towards that goal. And the goals of all these different activities are directed towards the final goal of nibbana. So thus samadhi, the mind, the one-pointedness of mind that has nibbana as its goal, is something used in all the activities of life, especially in the meditation practice, but in all the activities, whether brushing our teeth, eating, carrying water, going to the toilet, or going to sleep at night. If we understand this, then there will definitely be movement and progress towards our final goal of santi, of spiritual tranquility.
So please understand this definition of samadhi. Remember that we are practicing Samathi Bhavana. Remember this and use it in each moment of your meditation practice. ทีนี้ข้อสังเกตอันสุดท้ายที่จะต้องทราบก็คือลักษณะของจิตที่เป็นสมาธิ characteristic of the mind concentrated ลักษณะของจิตที่เป็นสมาธินั่นเป็นอย่างไรจำคำสามคำไว้ purity stableness activeness จะจำ3คำนี้นะอะไรดีอ่ะ purity บริสุทธิ์ stableness ตั้งมั่น activeness ว่องไวในหน้าที่ถ้ามี3อย่างนี้นั่นจิตเป็นสมาธิที่ถูกต้องสมบูรณ์ตามความหมายของคำว่าสมาธิถ้ายังไม่ครบ3อย่างนี้ยังไม่เต็มตามความหมายของคำว่าสมาธิจิตบริสุทธิ์จิตตั้งมั่นจิตว่องไวในหน้าที่ของจิตแล้วคุณไปคิดดูมันจะใช้อะไรได้บ้างช่วยจิตว่องไวในหน้าที่ของจิตเนี่ยมันใช้ได้สารพัดอย่างไปโลกประจันทร์ก็ได้เนี่ยเขาให้รู้จักลักษณะของจิตที่มีความเป็นสมาธินี้ไว้โดยคำพูดเพียง3คำว่าบริสุทธิ์ว่าตั้งมั่นว่าว่องไวในหน้าที่คำนี้เป็นคำนามหรือเป็นคำนามก็ได้คำนามบริสุทธิ์ตั้งมั่นว่องไวในหน้าที่ถ้าเป็นคำนามทั้งหมดเลยครับ There only remains for us to explain the 3 characteristics of samadhi. There are 3 words which ของสมาธิจิตของสมาธิจิตไม่ใช่ของตัวสมาธิของจิตที่มีสมาธิ Excuse me, there are 3 characteristics of the mind that has samadhi, or the mind that is samadhi. And you would do very well to remember these 3 characteristics. The first characteristic is purity. The mind that has samadhi, that has the characteristic of purity. The second characteristic is stability or stableness. And the third characteristic is activeness. So please remember these 3 words. The 3 characteristics of a mind that has samadhi are purity, stability, and activeness. Please remember them. ทีนี้ไปคิดดูว่าจะเอาไปใช้อะไรได้บ้างแม้จะไม่เกี่ยวกับเรื่องศาสนาเรื่องธรรมะใช้ที่บ้านที่เรือนนั่นแหละก็ใช้ได้ทุกอย่างได้ประโยชน์อย่างมหาศาลมากกว่าคนที่ไม่มีสมาธินี่ก็ใช้ในประโยชน์อย่างโลกที่จะมาใช้อย่างทางธรรมทางศาสนาก็ทำจิตให้ได้สูงสุดที่มันจะสูงได้ด้วยอำนาจของสมาธิแล้วก็นึกถึงคำว่าสมาธิภาวนา development of the mind by means of สมาธิก็คือสมาธิที่มีลักษณะ3ประการนี้สามารถจะ develop the mind
ให้ขึ้นถึงระดับสูงสุดของความเป็นมนุษย์สัตว์ที่มีจิตใจสูงเหนือปัญหาว่ายเอาทุกขะนี่ประโยชน์ของความมีสมาธิ So you can think about what use, what benefits this sort of mind would have. You can think about how a mind that has samadhi, a mind with the characteristics of purity, stability, and activeness, you can see of what use this would be in all the activities of your life, whether they are worldly tasks or your spiritual duties. You can see of what benefit this kind of mind would be, of how much more useful a mind is when it has the characteristics of purity, stability, and activeness than a mind that lacks them. A mind lacking in purity, stability, and activeness is not very capable of doing things well. So this we can begin to see the value of a mind that has samadhi, that has these three characteristics, especially in spiritual practice, especially in practice of Dhamma, of Tama, of the realization, understanding, and application of truth, the truth of nature, and the way things work. In doing so, in using Samathi in this way, in using the mind that has Samathi in this way, then there is true there's true development. So this is why we're using the term Samathi Pavana, the development of the mind through the means of Samathi, through the power of Samathi. Through this development, there is true progress towards the final goal. This is the way towards being fully human. To be human means a being on a high level of consciousness. So through Samadhi, this can be developed and reached. To reach a state of mind that is above all problems, that is void of dukkha. This is the importance and benefit of Samadhi. So please remember through the rest of your life the meaning of Samathi Pavana and use it. สมาธิภาวนาทำให้เรามีจิตที่มีสมรรถภาพสร้างหรือว่าทำเนี่ยลีดไล่ให้มันไปสู่จุดปลายทางคือไม่มีปัญหามีแต่ความสงบความที่ไม่มีปัญหามีแต่ความสงบนี่คือธรรมะสูงสุดของมนุษย์ดังนั้นเราจึงเห็นได้ว่าการฝึกจิตนี่ทำให้เรามีธรรมะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะมีถ้าชีวิตนี้มีธรรมะมันก็มีความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องมีความเป็นมนุษย์ที่เต็มดังนั้นเราจึงเกิดความพอใจในการที่จะฝึกจิตโดยสมาธิภาวนาแล้วก็เราสามารถทำชีวิตนี้ให้หมดปัญหาให้มีแต่ความไม่มีปัญหาเรียกว่าความสงบความสงบความสงบเรามีความสงบจนกว่าจะตายนี่ผลที่จะได้ถ้าท่านเข้าใจเรื่องนี้ก็คงจะชอบการฝึกจิต
ไม่ต้องทำอย่างละเมอไม่ต้องทำอย่าง tradition ไม่ต้องทำอย่างไม่รู้ความมุ่งหมายซึ่งมันจะไม่ได้รับประโยชน์อะไรเอาละเป็นว่าเรามีความเข้าใจว่าทำไมจึงฝึกจิตเราจะเป็นมนุษย์ที่เต็มความเป็นมนุษย์กันได้เพราะมีอะไรเพราะได้อะไรเพราะเป็นอยู่อย่างไรขอให้ทุกคนเข้าใจและปฏิบัติให้ได้ตามที่ต้องการทุกคนแล้วก็ยุติการบรรยาย So Samathi Bhavana is what we've been talking about, what it means, what use it has, what its benefits are. We've been talking about this so that you will clearly understand what you are here for, so you'll understand what this is about. Samathi Bhavana is development of the mind with Samadhi as the means, development of the mind using the power of Samadhi. So we're training the mind to be on a high level, to be above problems and dukkha, to be truly and fully human. This is what Samathi Bhavana is about. If you've been listening carefully, and if you've been understanding what has been said, then you will surely be interested in practicing Samathi Bhavana. You'll definitely want to train the mind in this way in order to live a life that isn't lost in daydreams and nightmares and blindly wandering through the world without direction. With Samathi Bhavana, there is the goal of spiritual tranquility, of spiritual peace. And there is this ability to train the mind in this way, to raise it to higher levels, until the level of true and complete spiritual tranquility is reached, when there is this perfection of humanity. Then the mind continues in this way up until death. So there is Samathi Bhavana up until the realization of spiritual tranquility. And then the mind dwells and abides in spiritual tranquility up until death. If you've been listening and understanding, then you'll know what you are here for. This will all make sense and will be a goal with which you can be most content. So we've tried to explain what Samadhi is, what Samathi Bhavana is, to show its importance and its relevance to you in your lives, in your daily lives, both here at Suan Mok and wherever you'll be going after Suan Mok. We've tried to do this. Now it's up to you to use it, to make the understanding of it appear in your minds. So we wish you success in your goals. We hope that you achieve what you want to achieve here at Suan Mok and in life. We wish you success, and on this point we close today's meeting.